ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he taukakapa ʻo e ngaahi taukakapa ʻi he kulukulu ʻo e ʻi ai. Pea ʻoku ou fakatulou ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni, ʻoku ʻi ai ʻa e Loʻau ko e Maʻananga Kenipela ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai. Fakatulou atu ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka, ka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni mo hono kāinga. Pea ki he ngaahi haʻa, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, mo e kau taki kotoa pē. Tonga kotoa pē, faʻahi-fale ʻa tangata mo fafine ʻo aʻusia ʻetau fānau. Tuku mai ke u fai ha talaleʻo ki heʻetau tukuʻau mai mei he kamataʻanga mo hono nofoʻi ʻa e Pasifiki Moana pea mo Tonga. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he tala ʻo e folofola ki heʻetau tupuʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he tala ʻo e fonua ki hotau tupuʻanga. Kae tuku mai ke u vahevahe atu ʻa e ngaahi fakatotolo ʻo kau ai ʻa e Loʻau ki he tukuʻau mai fakahisitōlia, fakasaienisi, ʻi he malaʻe ʻo e genetic science, ʻi he DNA, pea pehē foki ki he ʻākeolosia, ʻātolopolosia, pea pehē ki he sioloki. Pea mo e tala fakahisitōlia kuonga muʻa mo e hisitōlia ki he kuonga mui. Ko e kaveinga pelepelengesi eni ka ko e kaveinga mahuʻinga ke fai ha vahevahe fakaako ki ai pea mo e fonua. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fakakaukau ki he fuofua nofoʻi ʻo e Pasifiki lalahi ʻe ua. ʻOku ui ko e vavanga ʻe ua ki he fuofua nofoʻi ʻo māmani ʻo kau ai ʻa e Pasifiki. Ko e ʻuluaki, ko e vavanga ki he hū ki tuʻa mei ʻAfilika, pea ko e ua ko e vavanga ki he ʻevalūsio fakafeituʻu. Ko e vavanga ki he hū ki tuʻa mei ʻAfilika, ko e fakakaukau fakaesaienisi, fakaefakatotolo, fakaeako, ʻoku pehē naʻe hū mai ʻa e kakai mei ʻAfilika, ko e kakai ʻoku ʻiloa, teʻeki ai ke nau aʻusia e faʻahinga ʻo e tangata ko e Homo erectus, ʻo ne liliu mei ai ki he faʻahinga ʻe taha ko e Homo sapiens, ʻi loto ʻAfilika pē. Pea toki hū mai leva ʻa e Homo sapiens, ʻo ʻikai ko e Homo erectus, ʻo ne hū mai leva ki tuʻa ʻo nau movete ʻi māmani. Ko e vavanga hono ua, ko e pehē, ko e vavanga ki he ʻevalūsio fakafeituʻu. ʻOku pehē he vavanga ko eni, naʻe hū mai ʻa e Homo erectus ia ki tuʻa mei ʻAfilika ʻo ne ʻevalūsio he ʻo liliu ia ai ki he faʻahinga ʻo e tangata pea ne movete ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani. Ko e fuofua felauʻaki mo e nofoʻi eni ʻo māmani ʻi he taʻu ʻe lau miliona ki he lau mano kimuʻa ʻi he kuonga ʻo Kalaisi. Ka mou meʻa mai, ko ʻAfilika ē, pea ko e kakai eni, ko e fakakaukau eni ʻo e ʻuluaki mavahe mai ʻa e Homo erectus. ʻA eni ʻoku lanu engeenga atu ko ē ʻenau halanga ʻo ʻenau fononga. Pea ʻoku pehē, naʻe teʻeki ai ke fuʻu motumotu lahi ʻo vaetuʻua mo vaheʻi he tahi ʻa e ngaahi konitinēniti lahi ʻo māmani. Ka ko e haʻu ē mei ʻAfilika naʻe mei malava pē ke nau fononga lalo pē ʻa e Homo erectus. Pea ko e fakakaukau ena. Halanga ʻo e lanu engeenga mo e ngaahi feituʻu ne nau hū mai ki ai. Kae kehe, heʻikai ke u ʻalu ki he ngaahi fononga mo ʻenau movete atu ʻi he ʻū feituʻu kehe, toki fai ia ʻi ha taha ʻi vahaʻa kehe. Ka ʻoku ou fie vahevahe atu e fakakaukau ʻenau fou mai ʻo fou mai ki ʻAositelēlia, he ko e fuofua fou mai ia ki he Hemisifia Tonga pe ko e Tahi Moana Pasifiki, Tahi Pasifiki pe ko e Tahi Moana. Ka ko eni kuo nau fou mai hē ʻo nau haʻu, ʻo nau hū mai leva mei he ngaahi fonua ʻĒsia ki lalo, ʻo nau hū mai ai ki ʻAositelēlia ni. Fakafuofua ko e taʻu ʻe 4000 kimuʻa ʻi heʻetau haʻu ko ia mei he kuonga ko ia ki he kuonga ni. Naʻe fai hake ai e fononga ki he ʻū feituʻu kehe ʻo aʻu ki ʻAmelika Tokelau mo ʻAmelika Tonga. Ka ke tuku mai ke tau hiki atu, he toki fai e talanoa ki he ʻū fefolauʻaki ko ia ʻi ha taimi, ka ʻoku mou meʻa mai ki heni. ʻAlu ʻa e kulokula, ko e ʻalu ia ʻa e Homo sapiens. Ko e faʻahinga ia ko ē ʻo e ʻevalūsio ʻoku ofi mai honau fōtunga kia kitautolu. Pea ko ena ʻoku nau ʻalu kulokula nautolu ʻo takaʻi hake. ʻO nau fai hake nautolu ʻi he feituʻu Lūsia ʻo nau hifo hifo ai ki ʻAlaʻasika, ki Kānata, fou mai ai ki ʻAmelika. ʻA ia, naʻa nau fononga hake nautolu ʻi he fakafuofua ki he 14,000 kimuʻa, ngaahi taʻu kimuʻa mei he ʻaho ni. Ka ko e fou mai ko ena ʻo fou ki he Pasifiki, fakafuofua ko e 6000 ia ki he 3000 ʻa e fuofua fou mai ko ena ki ʻAositelēlia. Fefolauʻaki mo e nofoʻi hoko. Ko e nofoʻi mai ena hono ua ʻa e fefolauʻaki ʻi heʻetau haʻu, ʻi he fakakaukau ʻo e haʻu ki tuʻa pe ko e hū ki tuʻa mei ʻAfilika. Fakafuofua ia ki he taʻu ʻe 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻo haʻu ai ki he taʻu ʻe 1300 kimui ʻia Kalaisi. Ka mou meʻa mai ki he hū mai ʻa e nofoʻi ʻi heʻene haʻu mei Southeast Asia, pe ko ʻĒsia Tonga Hahake. ʻO nau fou mai ai ʻi he 1500 kimuʻa BC, pea mo ʻene haʻu ki he ʻaho ni. ʻO nau fou mai ai, ʻo nau fou mai ʻi Melanisia ʻa e feituʻu ko ia. ʻO hū mai ai Papua New Guinea. Ko e foʻi halanga ia ko ē ʻoku pehē naʻa nau fou, pea naʻa nau movete atu ai ki Maikolonesia fakafuofua ki he 1000 BC, kimui mai ia. Ka ko e fou mai ko ena, kae tuku mai ke u lave ʻi heʻene haʻu ki Fisi ʻi he 1000 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻi he fou mai ʻi he 1500. Heʻene hifo mai ko ena. Pea ko ʻene fou mei Fisi ʻo fakafuofua ki he 1000 BC pe ko e kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻoku hū mai ai ʻa ʻenau folau ki Tonga. Hū atu ai ki Haʻamoa. Pea ko e toenga ʻo e ngaahi movete holo ʻi he ngaahi fonua Pasifiki lahi, hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e ngaahi taʻu lauafe pe ko e laungeau ia kimui ʻia Kalaisi. Ko kitautolu pē ʻi he fou mai mei Melanisia ʻi he kuonga ko eni, naʻe haʻu ʻi he 1000 kimuʻa ʻia Kalaisi. Ko e fakafuofua eni ʻi he fakatotolo ʻa e genetic science pe ko e DNA. Ka mou fakatokangaʻi mai, ko e CE, ko e kimui ia ʻia Kalaisi, ʻi he kuonga ʻo Kalaisi, ʻo tau haʻu ai ki he ʻaho ni. Pea ko e BCE, ko e kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻi kimuʻa ia ʻi heʻene haʻu ki he kuonga ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e 1500, ko ʻene haʻu ia kimuʻa ʻia Kalaisi ʻo haʻu ki he 1000, ko e hū mai ia mei Fisi kia kitautolu, ko tautolu mo Haʻamoa naʻe ofi atu. Kae tautautefito kia kitautolu, pea ko e toki ʻalu ki he ngaahi fonua kotoa ʻo e Pasifiki, hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e toki ʻalu ia kimui ʻia Kalaisi. Haʻu ia ki he laungeau, lauafe, taʻu kimui ʻia Kalaisi, ko e foʻi kehekehe ia. Mahuʻinga ʻaupito. Matamata naʻe founga nofoʻi eni ʻe ua ʻi he Pasifiki. Ko e founga nofoʻi eni ʻe taha, ko e ngaahi fakafuofua. Pehē naʻe hū mai mei ʻĒsia ʻi he 1500 ki he 800 BC kimuʻa ʻia Kalaisi. Ko e kuonga pē eni pehē naʻe hū hangatonu mai ko ē ʻi Melanisia ʻo hū mai kia tautolu, pehē naʻe toe ʻi ai e foʻi halanga mai e folau, ʻo nau hū mai ai, ʻo nau hū hake he tafaʻaki fakahahake ʻo Polinisia, ka nau meimei hū hifo mei ʻolunga ʻo kuonga taha pē mo e hū hifo ia kitautolu, ʻi he hū mai ko ē ʻi lalo he haʻu mei Papua New Guinea, Melanisia, ʻa ia naʻa ku lave ki ai. ʻA ia ko e matamata, ko e founga nofoʻi eni ʻe taha ʻi ʻolunga, mou meʻa mai ki ai, pea ko e founga nofoʻi ʻe taha ʻi lalo. ʻA ia ko e founga ia ko ē ʻa e hū mai ʻa tautolu. Ko e anga ia e fakafuofua, ka ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku maʻu ʻi he DNA mo e fakatotolo, ʻoku lahi ange ʻa e hehema ki he founga nofoʻi ko eni ʻi lalo, ʻa e hū mai e 1500 ki he 800 taʻu kimuʻa ʻia Kalaisi, kia kitautolu. Hangē ko ena ʻoku haʻu, pea toki movete mei ai ki he ngaahi fonua ko ē ʻi he hahake mo Polinisia kehe. Ka ko e anga ena ʻo e ngaahi fakafuofua, kapau te mou meʻa mai ki ai. Ko Rapa Nui, ko e nofoʻi ko ē ʻi lalo pehē naʻe hū mai ʻi he taʻu 1150 ki he 1200, ka ko e kimui ia ʻia Kalaisi, ʻi he talanoa ʻi he founga nofoʻi ko ena ʻi lalo. Ka ʻi ʻolunga, ʻoku fakafuofua, naʻe fai mai ʻa e hū ʻi he 1380, ʻa e hū mai ko ia ki he feituʻu Rapa Nui, pe ko Easter Island. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻa e tefitoʻi kehekehe, ʻi ai ka ko e talanoa ia ko ē ki he anga e nofoʻi ʻi he fakakaukau ko ia. Ka mou meʻa mai ke tau hoko atu, ko e ʻŌseni Pasifiki ena, toe fakaikiiki ange ʻa ʻene ʻasi ko ena ʻa e mape, ki he anga ʻa ʻetau nofo, ʻa e ngaahi ʻotu motu, pea mo e anga e tuʻu ʻa Tonga. Pea ʻoku mahuʻinga hono toe ʻoatu ʻa e fakakaukau ʻo e nofoʻi, mo e anga ena ʻetau tuʻu. He te tau ʻalu mei hena, ki he anga ʻetau tuʻu ʻa Tonga ʻi he haʻu ʻa e nofo ʻi Haʻamoa pea mo Fisi, tefito ki he ongo fonua ko ia mo e fanga kiʻi ʻotu motu ofi mai. Ko e vahevahe fakamatakali ena ʻe tolu, ʻoku ou kiʻi tuku atu pē ke mou meʻa mai ki ai e mahuʻinga, ko e Polinisia ʻuhinga ko e ngaahi ʻotu motu iiki ka ʻoku nau lahi, ko e hingoa ia e foʻi lea, ko e ngaahi tau fakahingohingoa fakakalakalasi mai ena ia, kimui e senituli 18 ʻo fai mai ai, ko e Maikolonisia, fanga kiʻi fonua ʻoku nau toe iiki ange, pea ko e Melanisia ena fonua ʻoku nau lalahi ange pea toe fakafaikehekehe foki kitautolu ʻi heʻetau fōtunga mo e lanu ʻo hotau kili. Hangē ko e fakatapu, ʻuliʻuli ange kau Melanisia, hoko atu ki ai tautolu, pea pehē foki Maikolonisia, ka ko e foʻi tō kehekehe mahuʻinga ena. He ʻoku fekauʻaki pē ia mo e talanoa ki hono nofoʻi mai kitautolu. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ko Melanisia, ʻoku taukaveʻi ia ʻi heʻetau tala fakaefonua te tau aʻu ki ai ʻamui ange. Ko e feituʻu ia ko ē ko Pulotu kātoa ia ʻo aʻu mai ki Fisi. Pea ko e fakakaukau ko ē ki Polinisia, ki he maama, pehē ko kitautolu ia, pea ko e fakakaukau ki he langi ʻoku pehē ko e ngaahi fonua hangē ko Hauaiʻi, pehē ko Haʻamoa, ka ko e anga ia ko ē ʻa e faʻahinga fakakaukau e vahevahe, pea ko Lolofonua, ʻoku pehē ko e ngaahi fonua ia naʻe ofi mai pē ki Tonga, ʻoku nau tuʻu takai mai ʻi he ʻalu hake ki he noate. Fakakaukau ʻe niʻihi pehē ko Lolofonua ko e hū mei Vavaʻu ki tuʻa, fakakaukau ʻe taha pehē ko Lolofonua ko ʻUvea mo Futuna, kae kehe, te tau toki ʻalu ki he ʻū vahevahe. Ka ko ʻenau tupu mai ʻi he anga ʻa ʻeku vakai, mo e vakai ʻa e Loʻau, ki he foʻi fakanofonofo naʻe tofa mai he fakanofonofo lalahi ko eni ʻe ua, pea mei he kamataʻanga. Ko e ʻuluaki nofoʻi mai ʻo haʻu ai ki ʻAositelēlia, hangē naʻa ku lave ki ai, mo e nofoʻi hono ua ʻo haʻu ai ki he ʻotu motu. Mou meʻa mai ʻoku tau haʻu eni ki Tonga, pea mou vakai ki he anga ʻetau tuʻu ʻa Tonga, Tongatapu, pea pehē ki Vavaʻu mo Haʻapai mo ʻetau tuʻu mo Fisi. He ko e fakakaukau naʻa nau hū mai ʻa e kakai ko eni heʻenau fuofua nofoʻi, ʻo nau hū mai mei Fisi, pea ka mou vakai mai ki heʻetau vāofi tefito ki he ʻotu Lau, naʻe fai mai ai e hū kia kitautolu. Pea pehē leva ko e meʻa kotoa pē naʻe haʻu ia mei he feituʻu ko eni, ʻa ia ko ē naʻe ngāueʻaki ai ʻa Pulotu. Pea tupu ai mo ʻetau fakakaukau ʻo ui ʻa e afterlife pe ko e feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai he mate ko Pulotu. ʻI he ʻuhinga pē, he ko e tupu mai e meʻa kotoa pē naʻa tau omi mei he feituʻu ko ia, pea te tau toe foki pē ki ai. Hangē ko e fakakaukau teke mai ʻe Palōfesa Tēvita Kaʻili Mauhitā Vaheako mei he ʻUnivēsiti ʻo e BYU pea pehē foki ki he Maʻananga Vaihī. Pea pehē ki he fuʻu ngāue lahi kuo fakahoko ʻe Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina, ko e Kalofiama ia ʻoku ne huluʻi mai ʻa ʻetau haʻu ko eni, ka ko e tānaki eni mo hono kapikapi mo hono monomono mo e fakalahi ki he tefito ki he ongo ngāue mahuʻinga ko ia tuku kehe ange ʻa e kau ako kehe. Ko e anga ena naʻa nau hū mai mei Fisi. Naʻa nau hū mai, ʻikai ke nau nofoʻi ʻa Vavaʻu, ʻikai ke nau nofoʻi ʻa Haʻapai he kamata, ka nau haʻu ki Tongatapu. Pea ko e tala mālie ia, pea ʻi he nofoʻi ʻo Tongatapu naʻa tau toki movete atu ai ʻi he foʻi ʻalu ia ʻe taha. Pehē ko e ʻalu ʻe taha hangē ko e talanoa ʻanenai naʻe haʻu ia ʻo hū mai mei ʻolunga hake ʻa kitautolu ʻo hū mai ʻi Haʻamoa, ʻUvea, Futuna. Pea pehē he tala ʻe taha ko e hū atu mei kitautolu. Pea pehē he tala ʻe taha naʻa tau kau ʻi hono nofoʻi atu e ngaahi ʻotu motu. Ka ko ena ko e ʻū mape ko ena ʻoku tā atu ʻanenai. ʻEtau vakai mai eni ki he anga ʻetau tuʻu, ko e toe tuʻu pē eni ʻetau tuʻu ʻa Fisi mo Haʻamoa. He ko e ongo fonua eni lalahi, tefito e ngaahi fonua kehe, Futuna ena ʻoku ʻasi mai. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa Lau, feituʻu Lau, Viti Levu ē, Vanua Levu, ongo motu lalahi, ʻUpolu, Savaiʻi ē, Tutuila, ka ko mou vakai mai ki heʻetau tuʻu, ʻa e hū mai, hū mai ki Tongatapu, movete atu ai, pe ko e hū hake ʻolunga hū ki he ʻū motu ko ē ʻi he fefolauʻaki. Mahino ko e fefolauʻaki naʻe ʻikai ke fou hangatonu ia foʻi laine pē taha. Naʻe nau fou ai pea toe ʻi ai e ngaahi fou ʻi he ʻū laine kehekehe. Tau toe foki mai ki Tonga, pea mo Tongatapu, pea mou meʻa mai, ko e fuofua nofoʻi ena. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, naʻe fuofua nofoʻi ʻa Tongatapu fakatatau ki he ngaahi meʻa kuo maʻu fakasaienisi. Tefito ki he kulo ʻumea. Ko e ʻū fehuʻi, naʻa nau folau mei fē ki fē, ko e hā e meʻa naʻa nau fou mai ai kia kitautolu ʻi he fuofua folau mo e haʻu mei ʻAfilika ʻi he fakakaukau ko eni hono ua. Fuofua haʻu ʻa e folau haʻu ʻo ngata ʻi ʻAositelēlia mo e ʻū feituʻu Melanisia. Folau hono ua fou mai ʻa tautolu kuo ʻosi nofoʻi ʻa ʻAositelēlia mo e ngaahi fonua Melanisia pe ko Pulotu. Pea pehē naʻe motumotu mai he naʻa nau pipiki pē ki he konitinēniti ʻAositelēlia ni. Motumotu mai ʻi he ʻalu liliu ʻa e ʻātakai mo e ʻalu ʻa e tahi. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo e talaleʻo ko eni. Mou meʻa mai, ko e fuofua nofoʻi naʻa nau hū mai ʻo hū mai ʻi loto fanga kakau mo fanga ʻuta. Hū mai ki he feituʻu Folaha, Vainī, Veitongo, Haʻateiho, Pea, Nukuleka. Ko e ʻū feituʻu ia Talasiu, naʻa nau hū mai ki loto fonua ʻo nau nofo ai. Maʻu e ngaahi fakamoʻoni kae tefito ki he Kuʻuloumea, maʻu e ngaahi fakamoʻoni kae tefito ki he ngaahi nāunau ngāʻotoʻota ne nau ngāueʻaki. Pea ne nau toki ngaʻunu mei ai ki loto fonua. Hangē pē ko e tala ko ia, pea mo ʻetau ngaahi fananga. Vāofi ia mo e fakakaukau ʻo e ngaʻunu mei loto fonua, mei matātahi ʻisa ki loto fonua. Pea ʻoku ʻasi mai he talanoa ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ʻasi ia he ngaahi talanoa kimuʻa, te u toki haʻu ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou meʻa mai. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe folau mai ai ʻetau fanga kui. ʻOku ou fie fakamanatu atu. Naʻe ʻuhinga naʻa nau fou mai, ʻo nau muia mai, pehē naʻa nau fononga lalo, pehē naʻa nau fononga vaka ʻo taki mai kinautolu he ngaahi ʻotu kaveinga. Naʻe ʻuhinga naʻa nau ō mai ai ʻo ngata e folau ʻi Tonga. Naʻe toki nofoʻi ʻa Aotearoa kimui. Tautolu kau he sivilaise, kau he anga fakafonua motuʻa ʻaupito. ʻOku tau ʻalu ʻi he taʻu ʻe 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi. Pea ka lau mei ai ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi he 4000. Tau ʻalu holo ʻi he fika ko ia, ko e taʻu lahi ia hono nofoʻi kitautolu. Ka ko e hā e ʻuhinga naʻa nau folau mai ai? Ko e anga e fakaʻuhinga ʻa e saienisi ʻi he ʻū malaʻe ko eni ʻoku ou lave ki ai naʻa ku fakamatala ki ai ʻanenai. Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau ō mai ai ʻo ngata ʻi Tongatapu, ʻo ngata ʻi Tonga? Naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻa nau fili ai ʻi he kau fuofua folau mai ko eni, ʻi he folau mai hono ua, ʻi he 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻo nau ō mai ʻo ngata ʻi tautolu. Pea toki fou mai e ngaahi folau kehe, pea toki movete atu mai kitautolu. Ka naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻa nau fili ai ʻa Tonga, naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻa nau fili ai ʻa Tongatapu. Pea ʻe toki fai ha talanoa ki ai ʻi he hoko atu ʻa e polokalama ko eni. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.